Good morning, moi ase Muamla, etiya sabo Hornbill TV Roundup News. March 31 tarik phuju 9 baji adha nishina de ekta Bolero gari accident huina ekjon manu murishe aro tinjon jokhom hoishe. Etu accident hua to Wokha District Longsa Busti osor de hoishe. Etiya etu khobor sabo. Aji Bolero gari ekta Wokha District Longsa Bosti osor para accident hoi kena ekjon murishe aro tinjon jokhom hoishe. Wokha Police para Hornbill TV ke confirm kurishe, muria manu tu Dimapur te pastor thakishe koishe aro tinjon ke tu Wokha District Hospital te admit kuri kena ase koishe. Police official para koishe accident tu kinika hoishe kobo napare. Tai khan suspect kuria tu gari tu overspeeding thaka nimte accident hoi jaishe pare koishe. Saint Paul Training Institute Phesama de 104 manu COVID-19 positive hui kena ase. Etu de students, teachers aro schools area de thaka khan ase koishe. Virus spread na kuribole nimite Kohima laga Deputy Commissioner pra school ke containment zone declared kuri dishe. Health and Family Welfare para Hornbill TV ke confirm kurishe, manu bishi Saint Paul School Phesama para COVID-19 test positive hoishe. Aro itu de students, teachers aro schools area de thaka khan ase koishe. Virus spread nakuribole nimite Kohima laga Deputy Commissioner para school ke containment zone declare kuri dishe. Etiya Nagaland de 107 notun COVID-19 cases uthi kena ase. Meghalaya aro Manipur para visitors itu school de ahi kena ase koi kena khobor paishe. Itu karne hobo pare, kintu positive hoi manu khan kunbi travel history thaka nai koishe. Etiya contact tracing jai ase koishe aro Kohima Deputy Commissioner para bimar spread nohobo nimite school ke containment zone declare kuri di kena ase. Order de DC koishe containment zone de thakia khan ke medical team para phone para monitor kuri thakibo koishe. State Nodal Officer for Integrated Disease Surveillance Program and Deputy Director of Health and Family Welfare Department, Dr. Nyan Kikon para Hornbill TV ke khota koa homoi te koishe, public khan hushiari thakibo lagibo aro COVID-19 SOPs aro guidelines khan bhal para follow kuribole janaishe. Etiya Nagaland te 107 active cases thaki ase. Civic sense laga khota koile Naga manu khan etiya bi bishi dur ase. Public jaga, offices aro rasta khan de letera thaka aro public property khan bhangai dia dikhi thaka khan do civic sense na thaka karne ase. Naga manu do bishi fashionable aro educated manu ase hoile bi civic sense koile sob jaga de na thaka dikhi pai ase. Ahibi moi khan laga reporter Kekrosino Kio logo detail report jani pabo. Naga manu khan modernization catch up kuribole bishi koshish kuri ase aro education aro lifestyle tu age jai ase. Hoile bi utu ekla manu khan ke civilized aro modernized na banai. Education laga theories khan practical te ania shuru kuribo lage. Civic sense tu sobse choto para shuru hoi, letera khan thik jaga te phila, nijo laga jaga sapha kuria, manu aro jaga khan ke respect kuribole jania, utu khan sob ke civic sense koi. Osol para age jabole tu grassroot level para hi shuru kure. Bhal para sai kena jaile Naga manu khan karne tu civic sense tu etiya bi bishi bhag hari kena ase. Society te change aro development anibole first civic sense thakibo lage aro utu te sob manu equally responsible ase. Mohan Naga manu khan ke bhal para saine jaile to lifestyle phane hoile bi aru education phane hoile bishi age ja ase. Hoile bi grassroot level te saine ahile to aru mohan civic sense ase na nai. For example, Nagaland la ekta jaga te "Cleanliness is next to godliness" ina koa la jaga te manu utu la tik niche hoile manu khan pisap khan kurine aru letera khan na pheka bi koine rakhia jaga te hoile bishi sapa sapi ra manu khan likhine thakile phekai ne ase. Aru thuk khan bi sob jaga te hoile bi khali bahar te nohoi hoile bi ghor la bitor khan te hoile sob jaga te phekai ne ase. Aru mohan kiman age modernization phane kiman catch up kurile try kura nishina hoile bi itu grassroot level he mohan kiman age ja ase itu to osol to define kure. Itu karne Naga manu khan bi itu to bhal ra bhabi ne jabo lage ina bisas kure. Moi ase reporter Kekhrisinyo Kehua with camera person Johnson. Sai thakibi Hornbill TV. Nagaland te unemployment tu dangor ekta problem ase aro hodai din khota koa laga topic ase. Hoile bi state te job opportunity aro platforms educated youths khan karne bishi kumti ase. Etu nimite manu bishi lesson puri kena nijor ke kam kurile mon ase, etu bi kurile napari kena ase. Etu khota koa nishina kunba youths lessons puri kena thakile bi kam napa karne food delivery kuri kena nijor self employed thaka ase. Ahibi etu youths khan ke khota koishe ami khan laga reporter Tumsizinla pra jani dibo. Labour Force Survey 2017 to 18 hisab Nagaland te unemployment to highest rate ase, aro itu ekta Naga society laga dangor problem ase. Employment opportunities komti hua karne state te educated unemployed bishi uthi ase. Sorkar aro private sector te bi kam opportunity napa karne educated youths khan food delivery kuri kena nijor ke self sufficient rakhe bishi dikhi pai ase. Food Safari aro alag delivery services khan youths bishi ke employ kuria dikhi pai ase. Itu youths khan khali delivery kuria ekla nohoi kena dignity of labour aro nijor mehnat kuri kena kamabole encourage kuri ase. Kam napai kene bishi thaka khan bi ami khan nishina khan yate Food Safari te join kurina ami khan at least ami khan la olop problem tu solve hoi jai na. Aro moikhan nishina aro bi bishi manu khan ase, like, kam napai kena ase, tahan karne, tahan nishina aro online dusra ahishe koile bi tahan karne bi ena chance bhal pai. Etu la hisab te ami khan la earning bi olop thaki jai, etu para ami khan ghor te ami khan la financial needs khan etu khan olop solop to help hoi jai na. Yate mi purishe likhishe dangor tu nohoi, hoile bi olop solop puri kene kam napai kene dukh thaka time te moikhan la sir MC para Food Safari la malik pa ami khan ke chance dishe, ena opportunity bhal dishe, etu nishina ami khan etia bhal pa kam kuri ase, etu nishina etia youth khan bi etia kun pura likha thaki kene bi sorom nakhabo lage. Ami khan etu deliver kuribo koine Naga manu tu especially bishi manu khan, moi graduate hoise, post graduate hoise koile deliver kuribole sorom khai. Nohole chutu mutu 3-4 thousand la salary la kam kuribo koile tu tahan sorom lage na. Etu moi la like nohoi, moi la class nohoi, moi ena nokuribo ena bhabe hoile bi ena nabhabibo lage. Para tak ami khan kam tu ki ki hoile bi kam ase. Moikhan kuntu first opportunity ase, etu grab kuri kene moikhan la kam tu start kurise koile tu step by step, next, next tu tai nije aru moikhan la step pai jai na. Etu karne moi la side para tu ene unemployment youth khan thaka khan, jo khan sob ke kobo mon jai, kam tu ki ki hoile bi kam tu kam ase, etu karne buji dibo lage aru kam tu ki ki paise koile bi kuribo lage koine. Nagaland te unemployment la scene tu etia nutun kotha nohoi, aru etu nishina moikhan everyday, daily basis te dikhe ki manu khan, educated unemployed youths khan toh hodai dikhi thake. Etu nishina a group of young Nagas khan ahina takhan food delivery kura la dikhai di ase. Ki ki la kam hoile chutu nathake, aro nijor la hard work aro dedication para kurile tu sob pari jai enia la bi janai di ase. Tikia nishina etu manu khan bi ahina takhan yate kam kura la bi dikhai di ase, so that takhan self sufficient aro self reliant rakhibo karne ase koina bi janai di ase. Aro sources para koa toh etu Food Safari te 70 to 80 restaurants approx register kurina ase koina bi janai di ase. Moi reporter Azan with camera person Kato for Hornbill TV. Kali March 31 te Saint Xavier College Jalukie Annual Sports and Games Day closing ceremony toh Xavierite Stadium te thakishe. Higher Education and Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along pra special guest kurina. Etu closing function te Reverend Dr. James Topil pra guest of honor thakishe. Aro Deputy Commissioner Peren Sintiwapang Aier aro Advisor Secretariat IPR and Village Guards Tushi Wongtung bi attend kurishe. Minister Temjen Imna Along para kotha koa homoi te koishe, tai bi Catholic institution para puri kina ahia nishina Catholic institutions te 100% education policy ase, hoile bi youths khan nimte aro bishop tu Catholics khan nimte ekla nohoi, hoile bi sob Naga manu nimte ase koishe. Tai koishe bishi students Catholic institutions para pass out kuria khan etia leaders hoishe koishe alag alag jaga te. Nijor laga ambition achieve kuribole minister para students khan ke bhal kam aro work hard kuribole encourage kurishe. Along para March 22nd Lamhai Namdi Bosti laga incident opor te afsos kotha janaishe aro koishe ki ekjon ekjon ke mora tu unacceptable ase aro sob manu ke condemn kuribole urge kurishe. Aro Along para koishe shanti rakhibole encourage kurishe. Tai koishe sob manu ke gusa tu thake hoile bi shanti thakia karne kamzor ase nabhabibole lage, kintu utu shanti tu takot ase koishe afsos time te. Advisor SCERT, IPR and VGs Tushi Wongtung para bi students ke bhal discipline rakhibole koishe aro mudu dawai khan nakhabole koishe. Closing function te traditional dance, march past aro gana khan present koishe. Senior Congress leader Rahul Gandhi pra Assam te tai laga 2 din visit karne punjishe aro Guwahati te Kamakhya Temple te jaishe. Reporters khan ke kotha koa homoi te Rahul koishe tai laga party toh BJP nishina nohoi. Tai khan election time te promise dishe etu rakhe aro kuri de koishe. Rahul Gandhi para aji Assam te reporters khan ke kotha koa homoi te koishe, tai laga party tu BJP nishina nohoi. Tai khan election time te promise dishe, utu rakhe aro kuri de koishe. Tai koishe Punjab, Chhattisgarh aro Karnataka te tai laga party para farm loans waive kuri dibole kotha dishe aro party power te aha logo kotha dia nishina kuri dishe koishe. Assam te Congress khan para voters khan ke panchta guarantees di kena ase aro tai khan sorkar cholabole parishe koile utu promise khan kuri dibo koishe. Congress para Assam te controversial Citizenship Amendment Act implement nakuribo, 5 lakh youths khan ke employment dibo, ghor pura te ek moina 200 units free electricity, housewife khan ke moina te rupees 2000 assistance, aro tea garden workers khan laga minimum daily wages uthai dibole kotha di kena ase. Rahul ja kali Assam te ahibo thakishe, hoile bi weather bia hua karne cancel kuri di kena aji he punjishe. Facebook para announce kurishe ki tai khan search engine giant Google logo team up kuri kena duita undersea cables US aro South East Asia majo te install kuribole ase. Etu regions khan te internet connection capacity bhal kuri dibole. Reuters laga report hisab te 12,800 long cables khan ke Echo aro Bifrost naam matibole ase. Facebook VP laga network investments Kevin Salvatore hisab, etu first duita cables hobo nutun diverse route Java Sea jabole aro etu pra overseas subsea capacity te Trans-Pacific borai dibo 70% nishina pra. Salvatore laga hisab te etu cables khan tu North America te first directly connect kuribo Indonesia laga main parts te aro etu pra connectivity bi borai dibo nation laga central aro eastern provinces te. Duita cable majo te Echo tu Google logot partnership kurina develop kura ase aro Indonesia telecom giant XL Axiata logot. Taikhan kam tu sal 2023 pra khotom kuribole plan kuri ase. Bifrost tu Facebook pra Telin logot collaborate kurina develop kura ase. Kuntu Indonesia laga Telkomsel aro Singapore based cable laga subsidiary ase. Etu cable tu sal 2024 pra cholabole ase koishe. Facebook pra last year taikhan 3000 kilometer long fiber connection Indonesia te 20 cities te install kuribole announce kurishe, Wi-Fi hotspots alag deal te install kuribole. Aro etu sat taikhan Asia te network expand kuribole kam kuri thakishe Pacific Light Cable Network pra. Facebook aro Google tu aro plan thakishe special channel Hong Kong, Taiwan aro Philippines te banabole. Hoilebi taikhan laga efforts drop kuri dishe US government pra US aro Hong Kong majo te direct communication link thaka laga concern highlight kura piche te. Tinta members laga committee kun ke farm law laga opor sawole Supreme Court pra banaishe. Taikhan pra farmers khan logote 2 moina kotha koa piche te report dishe. 2 moina farmers khan logote kotha koa piche te Wednesday te SC pra appoint kuri dia laga tinta agricultural economist committee pra report dishe, ekta sealed cover laga bitor pra. Etia report ke public banabole nahoi, CJI SA Bobde laga bench pra huni kena discuss nakuria tak. Etu toh April 5 te hobole expect kuri ase, ketia Supreme Court Holi laga vacation pra wapas ahibo. Committee pra 85 farmer organization logote kotha koishe aro public notice newspapers khan te di kena manu khan laga comments, views aro suggestions khan loishe koishe. Etu committee te thakishe Anil Ghanwat, Ashok Gulati aro Pramod Joshi. Bharatiya Kisan Union aro All India Kisan Coordination Committee laga President Bhupinder Singh Mann bi agete member thakishe. Kintu tai resign kuri loishe. CJI Bobde pra tinta farm law ke implement kuribole rukhai kena rakhishe aro etu committee banai kena 2 moina dishe. Law ke study kuri kena stakeholders khan sob ke kotha kobole. Farmer unions kun border te agitate kuri ase, taikhan committee ke kotha kobole mana kuri dishe. Taikhan law tinta te hatai dibi, nahoile alag eku nalobo koi kena. India aro France Navy laga majo te bhal military ties thakia dikhabole nimite French pra ship duita Tonnerre aro Surcouf Tuesday te Kochi te punchise, 2 din laga goodwill visit nimite. French Navy laga amphibious assault helicopter carrier Tonnerre aro frigate Surcouf Tuesday te Kochi te ahishe. Quad group khan laga ekta mega naval war game April 5 pra 7 tak thakibole laga agete. Etu ships duita Thursday te Bay of Bengal te jabo. France pra lead kuri thakia La Perouse Naval War Game te participate kuribole. Exercise te Quad nohoile bi Quadrilateral Coalition laga members India, Japan, US aro Australia laga navy khan sob thakibole ase. Kochi te French delegation aro French naval ships khan laga commanding officer pra Flag Officer Commanding in Chief, Southern Naval Command, Vice Admiral AK Chawla ke log paise. Indian Navy official ekjon pra koise, bilateral exercise khan hodai thake, ships khan goodwill visit dia aro high level delegation khan pra visit kuria khan sob mutual cooperation aro jointmanship ase koi kena dikhai. India ajikali navy khan laga cooperation bishi expand kuri ase, especially Quad laga countries aro France logote. March 28 aro 29 te bi India aro US laga navy khan 2 din laga naval exercise thakishe Eastern Indian Ocean region te. World Health Organization laga chief pra Tuesday te COVID-19 toh China laga lab ekta pra olaishe koa laga theory te aro bi investigate kuribole koishe. Corona virus shuru hua tu kinika aro kote para hoise, itu janibole bisrai homoi theory bishi age te ahise. Tate theory ekta corona virus tu China laga jaga Wuhan te thakia lab ekta para ulaise koa te aro bi sabole Tuesday te WHO chief Tedros Adhanom Ghebreyesus para koise. Tai para itu theory te probe kuria tu bishi dur janai, itu nimite notun investigation kuribole tayar ase koise. Itu koi thakia theory te sobse sabole dangor international experts laga team ekta bi Wuhan te jaise itu sal. Hoile bi tai khan para sa piche te itu theory tu wrong ase koi dise. Team para tai khan ke tai khan laga Chinese counterpart logote ekta report dise, kote tai khan para charta hypothesis dise virus laga origin nimite. Tai khan koise SARS-CoV-2 virus tu bats para manu logote lagia laga theory thik hobole nishina ase. Hoile bi Tedros para Tuesday te aro bi Wuhan laga virology lab te investigate kuribole koi ase, koi kene ki icha bi ekta thik conclusion te ahibole karne data aro studies khan lage. WHO chief para aro China ke bi tai khan laga datas khan thik para dikhabi koise. United States, Berlin aro Japan para China ke tai khan laga data thik dikhabi koi thakise. India laga foreign countries khan ke COVID-19 karne modot dia de India khan para 1 lakh Covaxin doses South America nation Paraguay ke pataishe. India khan ekta position banai kene ase, pura dunia te tai khan laga initiative alag alag foreign nation khan ke coronavirus laga dawai pathabole, aro itu initiative te bishi countries khan para India ke applaud kuri ase. Aro itu laga notun development te India khan South America nation Paraguay ke 1 lakh Covaxin doses pathai kene ase. Covaxin tu India te bana laga ase, aro icha tok India khan bishi countries ke pathai kene ase COVID ke fight kuribole karne. Paraguay laga health minister para Sputnik News ke report kurise, Paraguay khan 100,000 doses of COVID vaccine te pai kene ase. Aro tai khan guarantee kuri tai khan immunization against COVID to continue kuribo, aro Paraguay khan India ke dhanyabad kuri ase eneka support dia karne. India laga External Affairs Minister S Jaishankar para Twitter te likhi kene, Made in India virus tu itu South American country te punchi kene ase koine koise. Aro tai likhise, kiman dur thakile bi friendship kuribole tu osor hi ase, aro Made in India laga vaccine tu Paraguay te punchi kene ase likhise. Paraguay khan 2,09,000 COVID-19 cases report kuri kene ase icha tok, aro 4,063 muri kene ase itu bimar karne. India khan laga vaccine Maitri Initiative para alag foreign countries khan ke COVID vaccine supply kuri ase, aro icha tak New Delhi para 75 countries ke pathai kene ase. Aro Minister of External Affairs laga report hisab te India khan icha tak 638.81 lakhs COVID-19 vaccine doses pathai kene ase alag countries khan ke. India laga rank World Economic Forum laga Global Gender Gap Report 2021 te 28 place giri kena 156 countries laga mojo te 140 te hai jaise, aro South Asia te third worst performer hoise. India Global Gender Gap Index 2021 te bishi biya perform kuri kena ase. 156 countries laga majo te India laga rank 140 te namishe etu sal. Ja sal 153 countries laga bitor te 112 thaki kena. Country to economic participation aro opportunity sub index te bi namishe. Report te koishe etu dimension te India laga gender gap to 3% pra gap hoishe etu sal. Niche ja bishi political empowerment laga sub index pra hoishe, kute women minister bishi komti hoi jaishe. 23.1% 2019 te thakia pra etu sal 9.1% hi hoishe. Maiki khan laga labour participation rate bi komti hoishe, 24.8% pra 22.3% te giri kena. Maiki khan professional aro technical roles loa bi komti hoi jaishe aro senior managerial positions te thakia bi namishe. Maiki khan income kama te mota khan laga one fifth hi ase. Etu nimite etu indicator te bottom 10 te ahe. COVID-19 pandemic laga impact logote global gender gap bi bishi hoi ase koishe report pra. South Asia te khali Pakistan aro Afghanistan laga rank India laga piche te ase. Iceland tu sobse gender equal country laga top te thakia 12 time hoi ase aro tai laga piche ahe Finland, Norway, New Zealand, Rwanda, Sweden, Ireland aro Switzerland. Delhi Health Minister Satyendar Jain pra Wednesday din te koishe, National Capital te COVID-19 testing to 80,000 pra day per days increase kuribole ase. Delhi Health Minister Satyendar Jain para Wednesday din te inform kurishe, National Capital te COVID-19 testing tu 80,000 per day increase kuri dibole aro 220 ICU bisna aro 838 normal bisna bishi kuri dibole 33 private hospitals laga wards te. Delhi tu COVID-19 laga cases bishi uthia witness kuri ase aro Tuesday din te 992 nutun infections report kurishe. Jain para koishe positivity rate tu 2.7 thakishe aro testing tu bishi kuri dishe. Vaccination laga next phase tu Thursday din para shuru kuribo aro 45 sal laga opor khan eligible ase vaccination lobole. Utu vaccination lobole eligible recipients khan tu 65 lakhs ase aro 500 centers ase Delhi te koina minister para inform kurishe. Vaccine lua laga time tu phujor 9 para sham 9 baji tok thakibo. Jain para age week te koishe second COVID-19 lockdown kuria tu solution nahoi koi kina. Etu thakishe Roundup News, sai thakibo Hornbill TV.